Mardomu tusi amang pande nami, baen hamu ma gondang panomunomuon i. Iya, iya. Lingkaran ya, lingkaran ya. Iya, lingkaran. Naeng marlas ni roha hami, ala marmula do na uli, marmula na denggan ditompa Tuhanta. Siala ni i amang pande nami, baen hamu ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang pande nami. I do di las ni roha nami, ianakhon ni punguan sikola minggu di bagasan tingki on. Naeng sombaon nami ma na parjolo Amanta Debata, sitompa nasa na adong di sandok portibi on, suang songon i natoras natuatua nami saluhutna, na liat na lolo di bagasan tingki on. Amang pande nami, baen hamu ma gondang sombasomba i. Mauliate ma amang pande nami, didok Tuhanta Jesus do tu sandok siseanna, laho ma hamu tu sandok portibi on, baritahon hamu ma barita na uli, asa martambatamba angka na porsea di na laho marhatopothon ahu. Marhite panortoron nami, i ma ianakhon sikola minggu, asa mangaliat ma saluhutna habisuhon, hapistaran di tongatonga ni angka ianakhon na tongon di bagasan parsikolaan. Amang pande nami, ini di tempat aja ya, di tempat aja, nggak usah berkeliling ya. Baen amang ma gondang liatliat i. ma amang pande nami. Sonari asa ro natuatua nami mangolopi hami di las ni roha nami, ianakhon sikola minggu di tongatonga ni punguan Borsak Sirumonggur. Amang pande nami, baen damang ma gondang olopolop i. Na piga na dapot? Lima, lima, 10, 10. Ro ma hita saluhutna amang inang mangolopi anakhonta. Ro ma hita amang inang, ro ma hita. Na piga na tolap gogonta? 10, 10, lima, lima. Onom, onom. Ia. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu sore. Kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tarbolongan. Badia ma argana Tuhan, molo sai hurajumi. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Tanganku na bete do Tuhan, na so hona manonu. Tanganku ma hulehon Tuhan, molo sai hurajumi. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Parsarian. Ala sude na gelleng hita manjadi hatunggalan. Anakkon do hamu laho dia. Ndang so tarihuthon hape angka dongan, laos molo marsangka besi. Na ingkon parsikola satimbontimbona, singkat ni na torang gogoki. Ingkon marsari arian nang bodari, laos molo marsangka besi. Na ingkon parsikola satimbontimbona, singkat ni na torang. Oi, ya, mangalului bolu-bolu na boi parbodarian. Ala sahat gelleng hita sasatu tujuan. Anakkon do hamu laho dia. Iya. Bah, bah, bah. Amang boru Silaban dope ni hape. Aga. I do nion ni hape, bah. Amang Silaban ni. Iya. Iya, lanjut ma. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Kuambil bulu sebatang, kupotong sama panjang, kulakukan kularikan layang-layang. Bermain, bermain, bermain layang-layang. Bermain dan bawa ke lapang. Hatiku tidak tenang. Kuambil bulu sebatang, kupotong sama panjang, kurautan kutimbang dengan benang, kujadikan layang-layang. Bermain, bermain, bermain layang-layang. Bermain kubawa ke sana lapang, hatiku tidak tenang. Bermain, bermain, bermain layang-layang. Bermain kubawa ke sana lapang, hatiku tidak tenang. Bermain. Habis, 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 habis. Iya, pas habis, iya. Di na mardomu sirang pe hami sian inganan on Tuhan, pataru ma hami marhite asi ni holong ni roham. Mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu na badia i. Amen. Horas ma hita saluhutna. Boti ma. Langsung, iya, Otan do Batak. Lagu Batak ya, Mang. Otan do Batak.